Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Denver at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak abinabae ket namin alinukudak dagiti lalaki. Ket gapo iti dayta naikadeng ko ti maysa abanag. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasalitaan ni Denver. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, tiawanan ba lalaki? Kung naglaki din, isun ti makatuluyak. Ngam, ay na, padamaglaan dangitiin mo na anak relasyon ko. Ay, lukluk-kundak lagayam. Ay na, saan abaro adamag day ta kanyang Denver? Tinawon samot nga agsukat ka iti karelasyon, gaputa tinawon mo't amatakwatam alukluk-kunda ka laang. Ay, day ta nga ro tinasakit. Apay, akasto iti agayat. Apay, rumba nga masaktan. Diyak amo ti sawakan ka gayam. Isardeng mo nga minin ti agayat. Di pamilyam latan ti ipatag mo. Total, isuda ti pudno amang ipatpatagkan ka. Ipatpatag ko mat ti pamilyak, ah? Kunjak mat idabay-bayan. Ngabjak malabdan ti bagik nga agayat. Nagruna, no addaman maamamok a kursunada. Aglalo, no adda maamamok agwapo ko nama. Si Kamat, anyang ay tipilyak. Jackie din pangit? Tinapatag na singpet kan saan aman loloko. Ay, imbakin ka ah. Tanapundo ti kayan ayat mo. Wala. Agur-urnong ka nun iti pagkasar ni. Anya? Ay, sana all maikasar. Katuan tababae ak nga rod. Ngam si ka, patyam ka di nga damang ikasarkan ka, kat saan kamot nga aganak. Ay, sige, iparupan pay. Ay, kaslasan agayam ti pangibilbilangan kanyak. Nasakit kang agsasao. Ay, nagayam, saan ka kumaamasak-sakitan? Ibagbagak laeng ti pudno. Ay, talaga aswerte ka itinegosyo, anak ko. Agasem ngay, nakaipatakder ka manen iti may sapay a branch ti salon mo. Swerte ak ngagpaiso iti negosyo. Malasak mat itinagan ni Aya. Anak, saan mo kumaunay ariknaen ti pananglukloko daken ka? Tinapateg, saan asika tinangluko kadakwada? Kan ada kami mo't amang ipatpataggan ka. Sa bagay matkit di nanang. Naawat dak nga uray kastuya. Kan uray ni tatang. San akas kadagiti daduman dita? Anong maamuandan abakla ti anak da? Ay, laksidendan nga anak. Gapo, tamaawatan mitiriknam. Awan mutlat maaramidan may. Nga uray mamin miidi nga ibaga nga agpakalalaki ka. Diyak mat nagayatan ti kastoy ariknak, nanang. Tilahang daw-dawatakkan ka. Taang ay sikati na asin sa uti panagbiag na. Saan mo ko maabay-bayan? Kan imutan ti kabsat mo. Talaga mat, nanang. Diyak mat imutan ni Manong Boni. Diyak po pa yung ti adadong agas-gastos para iti masapsapol ti putot na. Ano sam anak ko? Taagtalon laang mat ngamen ti pagsapulan ni Manong mo. Ibagbagak nga rod. Asaan da nga anak. Ay, uray aganak dapay iti may sa lalaki. Husto ko man. Umanayin ti duwang anak. Narigat ti adu ti anak. Karkarong agrigat tayo a Pilipino no kasta nagadu ti anak. Ay, wen nga rod Kita amda kami kan ni tatang mo. Dua kayo laeng. Anyangay nga rod. No adda dagiti ado ti anak na. Ay ket
Ano sandan nga aywanan, ken padakkelen dagiti anak da. Umayak man, ading ko. Oh, manong. Kasapulam ka diti kwarta, iso nga imay ka? Kuma, awan nga minan gatas di ka anakam. Ket, ikan ka. Nasaysaya at langan nga agpay iti ka anak ti kwartak. Ngam ti agpay ka dagiti lalaki aman loko. Apay, linukon na ka man hindi kayan ayat mo? As usual, us-usarandak Isardeng mo nga minan ti makirelasyon. Diyak nga ron malikikan, manong. Katsapay kumatam maawatan dak iti day taabana. Sa bagay, saan mi matama ito ti pagdagsakam? Pagyamyamanak lang ta saan ka naimot, tultulungan naklata. Awan nanyaman na, manong. Sige, mabitlaeng ta itid ko ti kwarta ka sa pulam. Ay na, tidugan ti bukyo, tatang. Umay kayo, tapukisan kayo. Wen man nga agpay subarok, pukisan nakman. Balasang ko, kunayo mat, Urean niya ti aramidem, lalaki kan tulat ta. Ang babaeng arod tiriknak. Labanam ngamin Ay, jak man amo tatang. Nuapay mat ngamin akas tuyak anayanak. Ay, saan mo nga ibagat ti kasta? Kita man ti biyag mo ita, ket nagmayatin ti kasasad ma. Sikapay ti mang tultulong iti kabsat mo. Imasinsukan. Kumapay ngamin asa anak ang nagbalin na babae. Kituan tapi naraswa na ka nga ron ti Diyos sa lalaki. Ng babae tirik na. Ay, jak amogan ka. Tadyak mo't amon, wanya tiriknam. Ngam no siyak, pagyamyamanak iti Diyos, tanadaanak iti anak akaskan ka. Kita kat libre pa iti bukis ka o tamamukis ka kaya nga raw. Iswasan yun a kwestyonan, nuapay akas tuyak. Ay na, nagwapo matanday ta sumungan ni agpapukis. Uy, siya timang sabat kan kuana. Hello, sir. Anya ti masapul yun? Agpapukis ako ma. Uy, oh my ka, umunag ka. Siya timang pukis kan ka. Sige. Agtugaw ka. Thank you. Ket, anya apukis ti kayat mo, ha? Anya ka di apukis ti may bagay kanyak. Okay, siya ako ti makaamukan ka. Amangan no saan ko bagay ti aramida ma? Nusan nga may bagay. Di urasan kan nga agbayad. Kasta? Wan! Awan pa'y pinukisak, nagreklamo. Anto iti bayad ko. Nagsubliak to manan. No kasta, nagustuhan ti pukis mo? Wen, isong arod nagbayad at. Expert ka gayam. Dituyak to na kanayon nga agpapukis. No kayat mo, alaan ti number ko. Tawagan nak, numay ka. Okay, apay kit din na saan. Uy, daytoy manan ti ibagbagak. Kagurak manan daytoy ariknak. Namay nga, diyak malaptan. Anya manan, adda manan nam amum apaggagantilan anya. Maininlawak manan gayam. Ay na. No apay mo't ngamin ang nagwapo da di amar ko. No umisam, ay ana. Kasla mapukaw ko tilimbong ti panunot ko, Hay, sige. Enjoy now. Iyak later. Barang isunti talaga para kanyak, friend. Ibagbagakon. Awan ti agseryoso iti bakla. Sana ka maawanan iti namnama. Gaputa karbangak mati agayat kan maayat. Ay, makamuka. Ngam da ito'y titandaanan. Sigurado asaan pa'y analpas da ito'y atawan. Agsangsangit kan tumanen. Nalabas kamat. Agyamanak
Tapinatgam ti awis kong agpa-share ta, my love. Awan mo't lang amin ti aramida. So ay manugot my love. Katga po iti dayta ha. Ag-shopping ta. Igatangan ka iti sapatos. My love. Numabalin. Uray di na ako nigatangan iti sapatos. Itad mo lang ang nakas. Kausaran ti kabsat ko nga agad-adal. Sana bali. May salatawan. Aggraduarin. Marigatanin dagiti dadakkel ko. Kaya't ko tumulong tap na malpasan. Awan problema. Saan mo't amabalin at ikabsat mo ti igastusak? Idinto ta si kakat saan? Gumatang kalata iti sapatos. Ikan ka ititid mo iti kabsat mo. Agpaiso, my love. Wen, kasta ti panagayat ko kan ka. Kan saan lang nga sapatos. Igatangan ka pa iti badom. Agyaman my love. Aduan na nga ginumpak na. Oh? Kaya't ko taglamas si Tiara. Ne, apay matan gayam. Di kayan ayat ko. Nakasikog iti sa bali. Kat isuda ka nun tiyang kasal. Oy! Kunak man no siya ti agsangit asan analpas da ito'y atawan. Ay na! Si kamat gayam. Di ka katawa kasta. Tasaan mo nga amunan niya ti marikrik na. Oy! Anyasaan kong amo. Agkatawak ta isumat namin ti aramidam kanyak. No siya ti agsangit gapu iti lalaki. Nagsakit gaya. Tandani kami nagkasal. Ngamnang sikog iti sa bali. Ala, gusto daytan na panagsangsanit mo. Amok sakit. Ngam, rumbang laan nga awatem. Nalabit, san ada kayo tinaituding iti para iti tunggal maysa. Ala, umay ka nga rudan. Inta aginom. Sagot ko. Agbarte ka, aging ga iti kayat mo. Uray saan mo nga ibaga. Amok agas-gasto sa manen ita jay kaayan ayat mo. Tultulungak laang matamak adal ti kabsat na, nanang. May sa taon langin, agraduaran. Ay naanak ko, kasta kadilatan ti papel mo iti daytoy alubo. Naragsakak ka ni Marco, nanang. Iswa please. Agbalin kay kumamat ang naragsak para kanya? Jack amo ti sawag anak ko. Hanggang numaminsan, ase ti mariknak para ken ka. Nagyaman na kiti amin natulong mo kanya ka, my love. Nakagraduaran ti kabsat ko. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, my love. Kasta ti panagayat ko kan ka. Saan kanto ang malipatan? Jak malipatan nga iti na minsan. Nakamaamuak iti nakasingsingpat ang nakarelasyon ko. Sapay ko tagan na nadkakanayon. Ne, apay kaslagpakpakada kamatan? Pasensya kan, Denver. Saan ko na ibagakin ka tipod mo? Adda sa bahalya kayan ayat ko. Imununa pa iti relasyon mi. Ngam ti relasyon ta. Kahit natulagan ti kasar mi. Anya? No kasta? Inusar na klaeng? Saan mat nga iti kasta? Inayat ka mat. Ngam saan mat amabali na si katipilyak. Takayat ko mat ti madan iti pamilya. Iti anak. Iso apang asim. Tamawatan na ko man. Nupod no nga ayatan na. Nagsakit, Marco. Nakasaksakit. Ito'y amapaspasamak kanya. Nanang,
Apay agastoy akanayon tigasat ko. Agsangsangit ka manen, gapo iti lalaki. Nanay. Anak, jak ammo no kasano nga ipaawat ko ken ka. Nga awan to ti lalaki amang seryoso ken ka. Gapo, ta saan ka met nga aganak? Anya ti rumbang aramidek, nanang. Ti may balakad ko ken ka, anak ko. Agbaliw ka kitin. Agpakalalaki ka. Mapmapanan ti tawad. Kasanunton no awan kamin ka ni tatang mo. Asinunton ti pamilyam. Asino ti kabalay mo. Iso amang sapul kan iti babae ang mabalin mo nga ikasar. Kat numaadaan kayon to iti anak. Agbalin kan to anaragsak. Gabutadan to ti magipatagkan ka iti napudno. Nanang. Naipasngay ka, alalaki anak ko. Isong agpakalalaki ka kuma. Ay sikalaang tinakakaase. No agtalinaed ka iti kasta kasasaan mo. Saan ka ang makabirok iti pudno a panagaya? Sige, nanang. Tinitag asurutan ti balakan jo kanyak. Da kayo ti inak. Kat amok apagsaya atag ti pampanunutan niyo. Agyamanak anak ko, nutong palem ti balakan ko. Si kakadiday ta, Denver? Apa nakiktot ka? Saan ka kadya naragsak ang makakita kanyak? Tanagbalbaliw akon. Nagkuha po ka matgayam. Imbag man ta na aramid mon tinagpakalalaki. Naaramid ko. Gapukan ka. Anya ti kayat masuwan. Sikat ti babae ang nabayagan nga amamok. Nakita ka. No kasano ti kinapod nung agayat. Isu asikat ti kayat ko ang makadwa iti tong palbiag. Kayat kang ikasara. Among ka di ti bagbagam, Denver? Kasano ang makasigurado ang nagbaliw kan? Kan saan nakto nga isukat iti lalaki? Panagkunam ka di. Maaramid ko ti mangloko. Idinto ta namin ano ako na naloko. Jak to aramiden kan katikasta, Eli. Ayatan naklaan iti napudno. Nakarkaro pa'y apanagayat, ti isubad ko kan ka. Sige. Ikan na kumangarod iti panawan ko amang panunot, iti ibagbagam, Denver. Sinumbatan nak ni Ellie ket nagkasar kami, Mr. Lonely. Ita, addan maysa nga anak mi. Ket ditoy ko anarik na tipudpudno a panagayat. Gapo ta naasikaso kanyak ni Ellie. To'y pagayam mo, Denver. Agyaman pagayam Denver, iti daytoy apakasaritaam. Nagaramid ka iti desisyon a kasayaatan. Saan a para iti sabali a tao, no di ket para ken ka a mismo. Kablaawan ka, iti dayta a desisyon mo. Bueno papagayam, inka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Denver at taga Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti
Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Alona at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adu ti pakababalawan ti asawak, takasla kanu babae analaing asumao. Uray ngamin babae kat kasinong bat na. Buano papagayam, Taydenggan ti pakasaritaan ni Alona, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Bagbagaan man di asawam, Alona. Apay ayan nanang. Makisinsin nung bat ka dagiti babae ijay paggapasan. Saan nga agpaatew? Anya kayo nung ti makagapo nanang. Makininagaw mo't iti pwesto. Gapon sa alinong ti pwesto dagiti babae. Kat kayak namutan ti makisinno ka. Ay unay matan ni Alan. Kasla babae jay asawam. Di na pampanunutan a babae jay kasungsungbat na. Bayan nyo nanang takasaokin doon sumangpad. Alaman anak ko. Tapno saan amang ibabain jay asawam. Anya manan jay bagbaga ni nanang anakisinong bat kay ti babae. Bagbaga man jay inam, tasan unay nga agbalin at chismosa. Nagalas ba't tanday ta nga ibagbagam iti ina? Tandaan am nga inakday jay. Isaksakit na kalaang gaputan nakababain ti aramidam. Anya ko mati nakababain nga aramida, sika Alona. Makininagaw ka iti pwesto kadag iti babae. Sigud a pwesto jay alalaag. Napanakla ang iminom. Inagaw damatay. Kat binaybay amlat ta kuman tababae dakit nga rod. Nakisinsin nung bat kakit den. Ay kat naglaing dan no kasta ak kanayon ti aramidan da. Gapu ta babae da, pagdigyak idan. Kasta ti gentleman ako nada lakay. Ay awan kanyak dagita. Agpapada tayo laang a tao. Awan ti special kada tayo. Day takot ti madikan ka. Saan ka pabagbagaan? Gapo, tawan serbit ibagbagam. Anyamat ang di asawang Alona. Apay Paula, Makininagaw iti pagsakduan. Ti kayat na, iso ti umuna nga agsakdo. Awan mo ti akin kuko iti dayjay, taubog mo't anaggapo iti bantay. Agpila kumamot saan ajay iso akanayon ti umuna, uray kitkitaon na nagatidog ti pila. pasensya kayo lakuman ni asawa. Bagbagak to hinton sumangpet. Alaman Alona, nakarumot ti aramidon nila kay mo. Agpapada tayo mo't amin nga agdardaras, kan ado ti aramidon na. Ala, siya kung ti dumaw dawat iti pasensya, Paula. Imbag ka pa'y tanalaka ka akasasao. Di asawa mo nga'y, iso ti kasla babae. Naglaing amakisin nung bat. Bagbagak matkidya ka na yun ti asawa. Di nakmat dengdengkan. Naglaing nga agrason. Kasta mo ti aramid nila kay mo. Saan nga agpaaba? Anyaman ang tinaramid mo ija pagsakduan aya. Apay, ipagarup mo ako kwam dayjay? Isu akayat mo kat sikat ti umuna nga agsakdo? Ay, naglalainganan dagita tattao. No agbagyo, siyak akanayon ti mangisimsim pa itihos. Di daman la isimpa. Into na isimpakon, agsasarunudamatan asumakdo. Wan angam siyakmat nga rod ti kasauda. Awan kanu ti akin kuko iti dayjay nga ubog. Isu nga agpila kamat Ibagam asyak ti kasauda. Maabak da ngamin kat, no siyak ti kasinungbat da. Makipila kalatan lakay. Kababain ngamin no kasta nga adu ti pila kat saan ka ngagpila. Ay, naglaing dakit di Ti lamang namnam ay ti amuda. Kat siyak mat ti para simpa iti dayjay pagsakduan. Wen ngamsigo den day ta pagsakduan anabangunan tayo ditoy. Isu asaan mo ako kwa. Wen nga road. Ngam siyak ti mangas asikaso. Nalawag. Talaga ka di akas ti ugali ni Manong Alan, Manang Alona? Apay, anya ti ugali na? Kasla ka na yun anapudo ti ulo na. Apay matanak ko nam ti kasta ading ko.
No amin makakita, iti agragragsak. Kasla nasakit tinakom na. Ha? Apay mo't anak ko ng tigas ta? Una, taag-tik-tiktok kami lang, mat kadagiti gagayim ko, iti asidag ti arubayan nyo. Tanalawang arot ijay apaset. Nagungot kit din, idi lumabas. Anya timbaga na aya. Day talaong ti paglaingan nyo. Day taag-garampingat. Anya nga iti maganap yun itang araramidan nyo. Asla kayo agbiribirok iti mang sirpat kada kayo. Agawid kayo kit din. Tamapan kayo agdalos iti babalayo. Kunana! Ay na, saan nyo latan apan pansinan? Takas jay talaga ti ugali ni manong mo. Una? Saan mo't anain kalintugan tigas jay? Siya kunti dumaw dawat iti pasensya, Daisy. Oray nga min siya. Tsak mabagbagaan ni manong mo. Tasyak mat ti kagura na. Awan gayam na Nakasta na laeng, manang. Apay api na ba inamananda, Daisy? Kanda giti gagayem na. Ay unay. Tunggal ka di agawid Adda maibagam abasol ko. Sika, aluna. Katagpay sumat nga men. Apay aya atila pakibibiyangam. Mabwisit ang ngarod amang kitkita kadakwada. Jay la agpakyot iti sango ti kamera ti aramiden da. Apal mun sa laang matday ta. Anya ngay kumati pa kasignaram. Agpakyot ka mat ano kayat mo? Ay, sa anak nga agraraman. Awan ano kastam laang lakay. Awan mayat nga umasidagkan ka. Awan mayat makigayamkan ka. Awan bibiyang ko. Apay, no makigayamak, mapakanak nga rod day taagayam ko. Ay, amangan no isupay kid ti mangirubo kanyak. Talaga saan ka mabagbagaan, Alan? Isu asika. Tangay siyak ti mangpakpakan kan ka. Siyak ti kampiam. Saan kat adagita atat tao nga agipulpulong kan ka. Apay, nasakit tinakam mo amang pakpakan kanya. No awan kumati awir ko nga anak ta, mapakan kumat kat ti bagbagay. Awan imbagak, anasakit tinakam ko amang pakpakan kan ka. Ti kinunak, siyak ti kampiam. Taasawa na kat nga road. Nga uray sikrati ka malay. Usaram tautak mo. Tapno ammom, no asino ti agkamkam malay. Anya? Napanan ti asawam alon. Aldawon ngam di pa'y nagawid. Napan nagbilag itirik nanang. Mayat nga agpayso ti init na. Mayat ti agibilag itirik. Wan nga rod nanang. Kasapulan mi ti agpabayo tawan bagas mi. Ay katwa na anak ko. Nasaya at magtani. Napigsa ti darang ti inay. Ano na? Pukpuk kawan na ka ti asawam. Ay dumanon ka dito'y balay lakay. Tapno di kag pukpuk kaw dita. Ay. Mapan mo man ibagak ni Paula. Ta ipagud daman dagiti manok da. Ibusan damat dagiti ibilbilag ko nga Eric. Ay sukat aban bantaya ko. Ay nanang, ubaan niyo pa'y man ni baby. Tamapanak iti balay da Paula. Iyag mo nga raw. Ibagam, ano di da pa'y laipagud dagiti manok da? Pilayag. Ay anya ka magtanalan. Mangrugi ka man ako nakon. Urayim latan amay pagud da. Tamapan kon ibaga. Ada ka mat alona. Anya ti masapul mo. Pangaasim man Paula. Taipagod yo kumadagiti manok yo. Tamanganda iti pagay nga imbilag ni Alan. Umanay man apag-aburidwan nan. Taiso kanula bambantayan nan. Ala, sapay awan nila kay ko. Di pa'y simangpot. Ibagak tulatan intun sumangpot. Taipagod na. Sige nga rod kabsat. Agyaman nak Pakibagamlangan ka ni Alan. Taurayot biit nila kay ko. Huwan kabsat. Sige nga rod tamapanakon. Napanan ngay ni Alan nanang. Ay kat nagsubli ijay binilag na nga irik tabantayan na kano. Nanganlaeng sa pimanaw manang. Sapay ko na ni Paula nga awan nila kay na. Urayan na kanupay asumangpet. Taiso ti mangipagod ka dagiti manok da. Ay sus, amangan no intun madamdama. Pilayan nga agpayso ni Alan dagiti manok. Makamumat na nanang. Luiso ti amuna nasaya at diso. Apay day ta manok, lakay.
Pinalapal ko. Ay na, napurwak mo ten. Ipan mo man kit di tabalay da Paula. Ay, mabainak. Kanya nga iti bagak. Saan ka de? Anapan mo imbagang ipagudda. Wan, urayan na pa'y kanu asumangpet nila kay na, ta iso timang ipagod. Ay kat basuldan Ipan mo latan. Tasayang mat no ibalang ko. Sikan ati mangipan no kayat mo, mabainak. Di siyak. Ay, pang-asim la kay tatanangon ti makisao. Di ka man makisin nung batan. Ay kat depende No agungat, ay kat agungatak mat Kat agpasensya kalatan Anya aga po ngay. Apay, basol ko? Basol da Tadidaan mo nga ipagod dagiti tarakanda. Ay, naggagat ka makisin nung bat. No nagpasensya ka, di nabibiit amalpas ti tungtungan. Agpakalaing kaman ako nakon. Gita ka man langan. Saan ka di nga imbagaklat nga urayag nila kay ko asumangpet? Sana ipagod dagiti manok mi? Ay, pasensya kan, Paula. Nalawanan ka nun nila kay ko ti manok mo. Isupay tadaganas na nga agungat. Kat napatay na lang arudon di manok mi. Kat imbagakmat nga agpasensya latta ko man. Ay na, saan ang nagpasensya kabsat? Nakisin nung batmanan. Ay, baklang samad di asawang. Anya? Naglaing ang makisin nung bat. Babae laang di kabailan na. Adda kasaran di tadaya inton bigat, alona, alan. Mapantayo tabi nagaanak met ni Kumari Kureng. Sige nanang. Awan mataramidak inton bigat. So mapanak mag. Kakaisuna amalanitan man ang tisubil. Ay kat agkukuyog tayon tun nanang. Dagasendak tulatan ijay balay Anya nga oras nga nanang. Kat sakbay ti pangal daw Alangarod nanang. Agyaman kami, iti umayo pa ng ibaga. Nalpas tayo nanangan, mabalinin ti agawid. Madamdama pa'y mat gaputan nalpas tayon anangan, agawid tayon. Ay, makaburing man nga road. Aguray ka, tagbuya tayo pa'y mat Agbuya tayo no, anya ti sumarunong aramidan dagiti agkasar. Anya nga iti maganap mo. Ay, unay kan, aya. Agpicture tayo man pa'y manang aluna. Bagla nga ada remembrance tayo. Ay, wan ading ko. Makipicture kamutin kata kami manong Alan. Saanin? Nukas tumot lang iti picture mo, apanay filter. Ay, anya ko mati problema iti filter manong. Saan mo't adakas? Kaputa inaramid da nga usaron. Wan ngam makapapeki mat. Kunamlan na pintas, ngam no makita mo iti personal. Ay na, kaslamat gaya mapa tiropa na. Kasano no makidit ka. Di makigtot ti kadit mo. Uy, Alan, gusto man dayta? Manong, no agposak man iti naka-filter a picture ko, para iti bagit dayjay, saan para iti kadate ko. Tawan plano a makidate, iti naamamok lang iti FB. No saan mo akayat abuyaan dagiti naka-filter a picture ko, o di i-black naklaan. Apay akasta ka, manong Alan. No siyak ti makakita iti naka-filter aro, bakit maragragsakan no napintas da? Sikakot saan? No di kat masursuron ka. Siguro, no sikat ti agusar iti filter, saan atumalab? Nagadupay lang ipagbagam. Agraraman kakit di apumintas. Ay na, Huston Daisy. Di kan makisinsin nung bat iti dayta a tao, ta saan ka amangabak? Bakla dayta, ta babae laang ti kabailan na akasin nung bat. Ay, umay kan Alan, agawid tan, mangibabain kan ditoy. Ay, wala niya. Amangan mat nga agpay sunog bakla ka, manong Alan. Manang Alan, kunam Ay, salbag kayo kiti. Kita kayo manlangan. Apay man ngaminan anak kisindong bat ka kani Daisy. Anya ayat ti problemam ken kuana. Masurunak nga road. Tatunggal lo katak ti cellphone ko. Katropa na naka-filter ti makitkitak. No saan mo akayat amakit kita? Di i-unfollow mo, uno i-block mo latan, saan kat anak kisindong bat ka? No pinatim ko madya imbaga nga agawid ta.
Di sa anak ko maanak kay sinungbat. Bir nga sandakan iti bakla, gapo iti dayta nga ugalem. Ay, makapasoron nga rod. Diyak kayat ti mabirbir ngasan. Sa anak abakla? No saan mo akayat ama birngasan? Isardeng mo ti kasta nga ugalim. Manipod binirngasan da nila kay ko abakla, nagbalbaliw metten, Mr. Longley. Saanen amakisinsinubang kadagiti babae. Banag, apakaragsakak matunay. Tuy pagayam mo, Alona. Agyaman pagayam Alona, iti daytoy apakasaritaam. Talagang amin amadi akitaan, at ilalaki kat nalaing amakisinungbat iti babae. Ken saan anasaya at apakibibiyangam tibiyag ti padam a tao. Kat hustumet, ta nagbalbaliwan nila kay mo. Iti kasta, awan meten ti pagproblemaam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Herbert, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley. Nagbasol ti kaayan-ayat ko, ket idi agsubsubli kanyak, uray ay ayatek pailaen, saan kon nga inawat. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Herbert, dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Agyaman na iti tanangaklon mon kanya kang Maricho. Kamudyanan na, kayan ayat kamutlaken. Kung naklakit din, no pang namnamaan nak iti awan. Kinunakmat ngamin nga aguray kanaan, kat adda mo uray mo. Manipod ita, tunggal agritera ka iti trabahom, sukunan ka. Okay, sikati makam mo. Total, saan mat unay nga agad dayo ti building a pagtrab-trabahuam kan pagtrab-trabahuam. Kat uray minalam nga itulod kay Jabalayo. Okay lang kan. Una, adamat motor ko. Okay. Uray makishera nga rod iti pangkrudong. Uray saanan. Basit labanag dayta. Sigurado ka? Katuan, kasta ti panagayat ko kan ka. Congrats, Pards. Kamaudyanan na. Napasungbat mo matlangan ti babae apagpatpatayam. Una ro, Pards. Unaklakit din, nawan plano na amang sungbat kanyak. At may sa taon na nagar-arama kan kwa na. Kaasimot nga rod ni Clarice. Tapay. Amo ka, patay na patay kan kadayjay, Pards. Masaktan lakit di. Numaamuan na asinong batan na kan ti ar-armam. Tila ibagbagam mat Pards. Amo kapagayam lang ti pangibilbilangan na kanyak. Mamati ka kadi kanyak, Pards. Ket no namin, ano na natiliwak ti panangkit-kita na ken ka? No agpay sumanday ta, pasinsyalangan. Ngam ni Maricho ti ay ayatak. Sabagay, adda pa'y pag-asa ni Clarice. Tasaan kayo pa'y anagkasar kini Maricho. At nga ta, no si kalangan ti mangaram kan kwa na. Amok asaan nakakayat dayjay. Ta si kakat nga rod ti kursunada na. Sika talaga. Amangan no inton madamdama at damakangagkan ka. Kat idanon da kan kwa na. Amangan no guraan na tadayjay. Puwera angaw, Pards. Saan mo't anarigat nga ayaten ni Clarice? Malaksi na napintas, nasingbat pa'y.
Isungarod nga armamon. Dakla mamati akayat nak dayjay. Pards. Hi, Herbert. Agsasabay tayon kada RJ nga lunch. Kuha, Clarice. Mang Rumita, saan akong makigibdan kada kayo ka ni RJ nga lunch? Apay mat. Among kadi. Sinong bata na ko ni Maricho? Anya? Oh, apay anas daw ka. Saan ka kadi amaragsakan para kanya? Maragsakan? Medyo adayo dito iti building nga pagtatrabahon na. Apay nga agbannog ka pay laang amapan ag lunch iti ayan na. Kat ado mo ti panganan dito Kaya't kung amin ang makasangot ti babae nga iayatag, Clarice. Ngam no ay ayatin na kakuma. Ison amis mon ti mangibaga asaan kan nga agbannog. Ibagbaga na, ngam siya klaan ti agpilit. Maawatang tutiriknag, into nadamutan kaayan-ayat mo. Sige, sika nga ro ti makaam mo. Agan-anad kalatan iti kanayon a panagmut-motor mo. Agyaman na ka, Clarice. Talaga anasaya at kaagayam. Apay analadaw ka anagawid, anak ko. Madlaw ko akanayon meten analadaw ti isasangpet mo. At dangaminan kaayan-ayat ko, nanang. Iswa siyempre, pagrabangak nga itulod ijay balayda. Tapno masigurado ang makaawid ang nasayaat. Saan kumat nga iparit ang makiayan-ayat kan anak ko? Agam, tidaw-dawatak laeng. Pilyem tay babae nga amo nakamot nga ayatan. Tay babae, anasaya at ti kababalin na. Nanang. Amok, nasingpot ni Maricho. Ket, di ka danag. Amok to kada kayo. Alaman nga ron anak ko. Taam-amwak man mat ti kaayan-ayat mo. Maricho, okay ka dila nagpasyar tayo di balay? Kaya't da ka ama-ama mo da nanang tatang. Sige Okay lang mat. Sige nga Rod. Umay kasukunan lang itong malam ijay trabaho. Agsabay ta ama pa ijay balay. Kalpasan na. Itulod kang tumutla Saan ka di naungat ni nanang mo? Saan? Tagpadadaan na simpat kang tatang. Isuasan ka kumamadanagan. Sige, imbagam day ta. Wan ka di. Relax ka lang. Takadwanak mat. Nanang, tatang. Isuti kayan ayat ko. Ni Maricho. Naimbag amalam yun, nana. Tata. Kastamot kan ka, balasang ka. Kastamot kan ka, balasang ko. Tinasayaat. Agsarsarita kayo pa'y laeng. Taalaeg, tiin sa ganak, amerienda tayo. Tulungan kayo, nana. Tapno mabibiit, satay to ang sasarita. Ala nga ron balasang ko. Umay ka, mapanta, ijay kusina. Anya ti makunayo iti kayan-ayat ko, nanang, tatang. Nasingpet mat. Agam, jak kayat ti panagbadbado na. Ay nanang. Kasya talaga ti uso ita panahon. Ngem dito'y balay ti umayang yo. Nagsuot kumamot iti presentable. Saan akas jay akas lamakit kita mutan ti kararwana. Nanang, saan kayo lang ngamin anaruam iti kasya panagbadbado na? Saan nga ta nga ipaarit dagiti naganak na akas jay ti panagbadbado na? No saan aparitan dagiti naganak na? Sika ti mangibaga nga agbado anasayaat. Bayan nyo, nanang. Tay bagakan ko na, abaliwan na ti panagbadbado na. Ti kurso na dak ti panagbadbado kan gargaraw na. Katay agnagan iti Clarice agayem mo. Nga inimbitaram iti birthday. Pagayam ko lang day jay, nanang. Di payla iso ti inaram mo. Nanang, ni nga Rod Maricho ti kayat ko. Tay saan anasayaat ti panagbadbado na ti kursunada? Da kayo mat, nanang.
Talaga mo't Impamaysa mo ni Maricho. Nalipatan na kami kini Clarice sa pagayam mo. Saan mo takasta, Pards? Ngamawatan dak ko ma. Nus anak ko na makigiddan kada kayo iti lunch. Amo mat, adan kaya na yat ko. Uray sag paminsan lang mat kuma kumuyog ka kada kami. Sige man langan. Ipakadak pa'y ka ni Maricho. Kasapulang ka di pa'y? Kasanon no sana nga umanugot? Umanugot day jay. Hello, mahal. Sa anak pa'y lang nga makaumaitaan siya. Kaya't da kanumot ngamin na makasangod da RJ kan Clarice. Isuda ngamin tisigod akad kadwak no ag-lunch kami. Kat mailiw da kanyak. Katwan saan mat ngamin masapol nga umay ka ag-lunch dito'y ayan ko. Makatipid ka pa'y iti krudo. Sika laang mat ngamin tinapilit. Nukas nga Rod. Ayos laan kan ka. Nga oray dito yakon nga ag-lunch. Wan ko nakmat tapno makatipid ka pa'y. Sige nga Rod. Kat iti malam. Sukunan kan tulangan. Nasaysayaat pa'y. Sige nga Rod. Kastapay. Bye. Nukas ta, mangdugi ita, kadwada kan nga ag-lunch. Wan. Nagtulag kami ka ni Maricho. Makatipidak tayo ngagpaiso iti krudo. Ibagbagak tumat ngamin. Kan may saan mo akam kamatan ti oras mo? Ada pa'y oras ti panaginanam. Wan nga Rod. Angam numapadasam ako nakti makiayan ayat. Maawatan naktumat. Kasano ang makiayan ayatak? Kat awan mo't agar-aram kanya. Imposible mo't Iti day ta kinapintas mo? Awan agar-aram kan ka? Awan, kunak lang arudan. Madmadlaw ko manumutan nga aldaw masapsapa ka nga agawid. Diyak amo ka ni Maricho, nanang. Kanayon mo tan na busy. Dinan kayat nga itulog ko. Nagadong mo tan na rason na. Makaamun tulat ta ka nung agawid. Tanda pa'y napatagapag nana. Daytan ti kumkunak. Amangan no nauman iti relasyon nyo. Huh? Mabalin ka di mo ti kasta, nana. Apay kumangay ang mauma. Katawan mo't madingaramit ko. Nauman nga itultulod mo akanayon. Siyempre, amangan no kayat na pa'y daglawer sakbay nga agawid. Kasta nga ta, nana. Padasam asuruten no sa dino ti papanan na. Hanggang saan mo nga ibagbaga, numapan ka iji pagtrab-trabahuan na. Huwag agpaiso. Kastaman kit dit aramidak. Imbaglaki din. Tanasapa kami ita nagritira. Dandani akon iti building a pagtrab-trabahuan ni Maricho. Iparadak ti motor ko iti nalingad. Kat urayak aramuan ni Maricho. Suro tagto apaman na makarwar. Dito yung tipagparadaak. Medyo nalagid kat dito'y. Ni Maricho matdayjay. Kat adda kasasaw na lalaki. Dito yak lang lingad. Si putak ida. Ti lalaki. Anya ti kaya tasawon da ito. Dayjay dan. Naglugan tan iti taxi. Iti dayjay anay matangak. Imposible nga awan relasyon da iti dayjay lalaki. Makabulan lang nga saan kami anak kuy-kuyog. Ang adan kasukat ko. Saan ko idan nasurutan? Diyak ka ilalaan, tikas ka ni Maricho. Hello, Maricho. Apay anak kaawag ka. Kaya't kula ang alawagan ti amin. Ay, nati kaya't masawan itilawagan. Naggapuak iti ayan ti building a pagtrab-trabawang.
Nakitak ti lalaki a kakuyog mo ang naglugan iti taksi. Asino tayo? Di ka kuman ang libak. Kat ibagam ti pudno. Pakawanin na ko, Herbert. Natin nagtirik na kinijay ko. Kabarbaro ang katrabaho. Isuitan kay ayatan. Agyaman ak. Taimbagam ti pudno. Saan gayam ang napudno ti panagayat mo kanyak? Inayat ka, Marijo. Ngam kastoy lagayam ti isubad mo kanyak. Ala, husto deta na panagininom mo, pare. Nabartakan. Babae la deta problema. Nasakit tinakang ko, Pards. Inayat ko ni Marijo. Ngam, naglakalaan ti panangisukat na kanyak. Saan nga iso ti babae aparakan ka, Herbert? Gusto na ita panaginom mo. Agawit tayo. Pagpapada tayo nga dapat trabaho tayo intong bigat. Muna kayo nga agawit. Agbati akpay dito eh. San mabalin nga ibati da kalatan, Pards? Nagkukuyog tayo nga may dito eh. Isong agkukuyog tayo nga rod nga agawid. Ay, saan mo kumamot adadaulan ti biyag mo? Gapoy ti dayjay a babae? Awan plano kamang dadali ti biyag ko. Gapulang kan ko na. Asino kumamot nga dayjay a Marijo? Matlagayam. Ngam apay nga rod nga ibarbarta kam. Ala, agawid tayo kit din. Hello. Mabalin ka ding ang sarita ta. Jack kayat ti masinga. Isu nga ibagamon. Noan niya ti ibagam. Mabalin ka ding ang sublita iti sigod. Si katipod nung ay ayat. Nailuyos lang tirik na kini Jacob. Kaputa iso ti makikita ka kanayon dito opisina. Tapno niya. Tapno pasakitam laang ni Jacob. Akas iti inaramid mo kanyak. Saan? Yung saan gayam anapod no kanya? At dagayam sa bali akayan ayat na. Isu nga agsubli ka ita kanyak. Naamiris ko si katipod no ngay ayat. Pasensyakan, Marijo. Ngam saanan ang mabalin nga agsubli ta iti sigod. Diyakon ipalubos. Asaktan nak tumanan. Bye. Agin inong kamanen, anak ko. Aging gakadi ita, saan mo pa'y analipatan ni Maricho? Diya ka mo, nanang. Nung apay ang nagrigat ko ang malipatan ni Maricho. Nga uray linokunak. Saan ka di akinunam nga agsubsublikan ka? Apay nga rod, asaan mo nga inawa? Tapnuan niya, nanang. Tapno'y kakmanan iti tiyan sana amang pasakit kanyak. Iti may kadwa daras. Nung naramid na ididamo, tinang pasakit kanyak. Sigurado, kabalan namanan nga ramidan. Apay nga rod, asaan mo pa'y laalipatan? Ikagkagumak nga rod, nanang. Ngam no apay adyak malipatan. Tapno makalipat ka. Padasem nga armen ni Clarice. Sa anak pa nakasagana nga agayat manan, nanang. Jakmat kayat nga usaran laang ni Clarice. Tapno laang malipatak ni Maricho. Aging gaita, ni Maricho pa'y laang tilinaon ti pusok, Mr. Lonely. Kat jak maibaga, no kaano a malipatak. To'y pagayam mo, Herbert. Agyaman pagayam Herbert, iti da ito apakasaritaam. Ket ti makunak, desisyon mo da ita. Isu arumbang nga rod atak deram. Ngam no para kanyak, husto ti inaramid mo. Ado dita ti babae anapod no. Iwaras mo laang ti panagkitam.
ken agpili ka iti nasayat a babae a paraken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Herbert manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC